Asihlanganeni sichulumanca ngale ndaba. Mbukele ekhaya, kaloku masibulise kuwe kwishow yakho inqa phambili Sakhamanina apha eCape Town TV. Hleli nam kaloku uThobeka Siganga. Sowubona into yobana andikho ndodwa apha estudio, ndinalo igqiyazana kaloku. Yena she is a PhD candidate, ufundele ukuba ngudokotela, uyi-psychologist by iprofession. Ukhona ke ukuze asichazele nangakumbi ngezinto azenzayo nokuba intliziyo yakhe iphi ngexesha elinjena. Masikwamkele, Dr Titi, eshowini. Molo, sisithobeka. Kunjani? Phile, enkosi, njani wena? Siyaphila nathi. Ndiyayazi into yobana kaloku njengomntu ofundela uba ngudokotela mhlawumbi awukabikho comfortable uba ubizwe as ugqirha, but mna ndifuna uyinamathelisa apha kuwe, ndithi Dr Titi xa bekubuza ze benza apha kum. Amen. I receive it. Okay, Dr Titi, mani abantu phayana bayafuna ukwazi phaa emakhaya ukubana ngubani uNeziswa Titi. Bafuna ukwazi nomntana omncinci phaa, intombazana esakhulayo, qonda uba yhu, lo sisi ufundela into yobana ngugqirha, yi-psychologist, kwenzekani, ngubani? Ndicela ubabulise, ubaxelele ngubani. Molweni emakhaya. Ndiyaphila bana nonke ndiyathemba bana nonke niphilile. Igama lam ndinguNeziswa Titi. Ndiyintombazana ekhulele e-Eastern Cape. Emnyameni. Emnyameni isecamkwebhayi. So on the coast. So kulaa ndlela ibheka eCanton, eCawa so. Oh, right? Okay. Ndikhulele khona and then ndafunda eMonti, eGrens. So i-upbringing yam ibiseBhayi, emnyameni naseMonti. Then ndingumntana kamakhulu ke mna ke. Umakhulu wam. Tefa ke ngoku. Tefa ukhona apho definitely. Mhlawumbi. So So and then I studied i-undergraduate yam, i-BPsych. Ndifundele e-UWC. Ndenza i-masters in psychology also at UWC, majoring in research. After that, ndenza i-internship e-South African Medical Research Council. And then from there, ndaphangela e-School of Nursing, e-UWC, and then kwahamba kwahambeka. And now I am doing i-PhD yam with the University of South Africa, and then I am being sponsored by the South African Medical Research Council. Apho ndiphangela khona. Wow. So ufunda mahala. Andifundi mahala per Not se. necessarily. Nothing is for free in life. So into eyenzekayo, although they fund it, I work. So Oh, it's so not it's for not, free. It's not for free. It's Never, not not for for free. free. Okay. Oh wow, inkcazelo enhle kakhulu leyo, and nje ukukhumbula into yobana usuka as far as Eastern Cape kodwa ukwazile into yobana uqhubekeke ebomini ube kule ndawo ikuyo. I'm sure umbukeli pha ekhaya uyakhuthazeka ngayo yonke le nkcazelo. Mane Neziswa, kaloku siyayazi into yokubana ukhona une special heart, unentliziyo, intliziyo yakho isebantwaneni abahlukumezekileyo ngokwesondo, and ke apha kuSakhamanina asimohlula umntana kumamakhe. Yiloo nto nje ulapha namhlanje. Khawusinike umfanekiso ngqondweni womntana oxinezelekileyo, exinezelwa yindaba yobana ehlukumezwa okanye ehlukunyeziwe. Uhlukunyezwa ngubani? Masiqale apho. Wow, sisithobeka. This issue is i-issue enkulu kakhulu and it's very deep. In South Africa, more than a third of abantwana bathi, based on i-research, that i-first sexual experience yabo was forced. That means it was because of i-rape okanye isinyanzelo of any kind. And 1 out of 3 women every day up in Mzantsi Africa are being raped. And interest yam is among black children. Yeah. So you'll find that abantwana abaninzi abareyitshwa by strangers. Abantwana bethu bareyitshwa by abantu thina esibaziyo, abantu thina esibathembileyo. And abantwana that I have spoken to and abantwana whom I have read up upon in other articles, i-rape, it can be by utata wakhe, umntana amzalayo, Oo-stepfather, oomalume, ootanci, oobrother, oobhuti, oo-next door neighbor, and sometimes even abantwana Xa sithetha ngaba bantwana, sithetha ngakwesiphi sini, amantombazana okanye ngabafana? Abantwana. Or both? When I say children, I mean both. I mean amantombazana, amakhwenkwe, but mostly it's amantombazana areyipwayo okanye experience i-sexual violence. So isikakhulu it's black women and black children aba-affected. Wabanayo lo mthwalo entliziyweni yakho into yobana mawupursue esi study sinjena. Uyandibona nje nami, ii-emotions zam zitshintshile. Balinani elibambekayo, bakhona, yinto ekhoyo le? Yinto ekhoyo, sisi Sithobeka, and yinto exhaphakileyo. As much as into ekhoyo esiyaziyo and into exhaphakileyo esithetha ngayo amongst ourselves, it is still into esingafuniyo ukuyiripota for many reasons. So like umzekelo, ukhona abantwana as young as 3 months old are being raped, we know. Oh, no. Siyayibona ezindabeni le. But iske ingathi ayikho, right? Because ayikho in your face. But ikhona, iyenzeka, abantwana bayadlwengulwa. And i-trauma yabantwana esesexual ayipheleli only ekukudlwengulweni. There are other forms. I-pornography yomntwana, bana omnye umntu omdala athathe ifowuni, afote umntana, ayithengise, that's pornography, okanye abukelise abanye abantu. Ndikuva kakuhle. Masiyibambe kuloo ndawo, sizawubuyela kuyo, ibaluleke kakhulu le nto ithetha, sizawubuyela kuyo. Bukela ekhaya, nguNeziswa Titi kaloku lowo, a PhD candidate yena phansi waseUnisa kaloku, yi-psychologist, and wenza istudy sakhe malunga nabantwana abaye baxinezeleka ngenxa yokudlwengulwa. Uthetha izinto ezinintsi ke. Hlala nathi eshowini, ungayi ndawo, sisathuma umntana evenkileni. Mbukele ekhaya kaloku, hleli nathi apha kuSakhamanina, sihleli naye uNeziswa Titi, yena yi-psychologist, she is a PhD candidate. Ukhona kaloku ukuze abelane nathi ngolwazi analo malunga ne-sexual violence, olo luhlukumezo noxinezeleko lwabantwana ngenxa ye-abuse sexual violence ngokwesondo, ya, ukuhlukumezwa ngokwesondo abantwana abancinci. Xa ndithi abantwana abancinci, sithetha ngabantwana abancinci apha. Hlala nathi, mbukele ekhaya, esasibalisela ngakumbi. Neziswa, kaloku ngoku before sihambe sithume umntana evenkileni, ubuthetha ngezinto ezibalulekileyo kakhulu, but before uqhubekeke ngazo, ubuthetha ngendaba yentlobontlobo ze-sexual violence. Ndicela nje ukwenza esisaziso kubabukele ekhaya. Mbukele ekhaya kaloku, mandixolise, ndinguMadlamini kuwe mani, ndithi uxolo kakhulu ngongakuchazeli into yokubana le ntetho yanamhlanje yenye yezo ntetho ezingekho mandi kakhulu, yenye yezo ntetho enoshukumisa intliziyo yakho, yenye yezo ntetho enozisa inyembezi emehlweni yakho. Siyacela ke into yobana usinyamezele mani, uhlale nathi ubukele, ngoba kaloku le nto sithetha ngayo ibalulekile for ukunceda omnye umntu okhona phaa ekhaya. So yenye yezo zinto ezibalulekileyo into yobana sithethe ngayo, nokubana ibuhlungu kangakanani na. Nezisa, kaloku besithetha ngezi ntlobo ze-sexual violence. Uthe kaloku umntana ikhona, iyenzeka into yobana umntana ahlukumezwe at 3 months. Lusana lo, that's an infant, lusana oluncinci olo. And wathetha ngentlobo ye-pornography, ubusathetha ke ngayo. Okay, ii-types, they are very plenty, so ndizawuthetha about only ezi zimbalwa gqitha. Ezixhaphakileyo. So mandiqale about i-rape. I-rape, sisithobeka, is not only i-penetration of i-rape. Umntwana angareyitshwa ngobana afakwe izinto emalungwini akhe are private. So ingenzeka babana areyitshwe in the vagina, ingenzeka bana mntana areyitshwe embundwini, and that kind of rape happens with both boys and girls. So amakhwenkwe also do get raped, and also amantombazana also do get raped from behind impundu. Kubekho ke ngoku i-pornography as well. I-pornography siyayazi ubana it's like ukubana kuvezwe umzimba womntwana and then kuboniswe abanye abantu. Kufotwe. Afotwe, avideografwe umntwana and then kuboniswe abanye abantu. Bekho ngoku i-child trafficking. I-child trafficking yona is whereby umntwana athengiswe for i-sex of abanye abantu. It's called i-prostitution of children. So ke ngoku Sijonga kweziphi ages apho xa si It can happen at any age, hence it's called child trafficking, Trafficking. And child prostitution. Bana umntwana like athathwe umntwana, akidnapwe, athengiswe for sex for abanye abantu. Kubekho ke ngoku i-oral sex, apho umntwana, untombazana oyinkwenkwe, athathwe and then loo mntu amenzise izinto umntwana like oral sex, amphuze iindawo zakhe, amkhothise iindawo zakhe and things like that. So indidi ke of i-sexual trauma ebantwaneni zahlukene, but ii-consequences nee-effects zayo still are very serious. Umntana ukhula nayo yolaa nto, ayipheleli kulaa ndawo qha. Yes, ndiyaqiniseka futhi into yobana kaloku xa sithetha ngentetho evakalayo singathi im-affecta for the rest of his or her life Injalo. laa mntana, laa nto leyo. Wena ke ngoku wahamba nje waqonda uba uzobakhangela abantwana, ubafumana kanjani, ubafumana phi? Ngoba kaloku it's a sensitive issue nyhani, enyanisweni ayonto ekuthethwayo ngayo, nomntana akathethi ngayo. Udibana nabo phi wena? Okay, istudy sam siqale in 2017. It was approved by UNISA at 2017. I got interested in this work because bendifuna uqonda ukubana abantwana bayiqonda njani le nto. Because i-research itsho ithi abantwana bethu, they experienced this kind of abuse, and itsho ithi ixhaphake gqithi ezilokishini zethu. And if ixhaphake gqithi ezilokishini zethu, ezindlini zethu, it means that iqhubeka ngaphakathi endlini. It's not a stranger, it's umntu esimaziyo. So abantwana, how do they make meaning of all of this? That was my first thing, bana umntana uthini ngale nto, uyiqala phi uyinyamezela, aphile ade abe mdala, abe ngangathi, abe ngangam, abe ngangawe. And then the other thing is that mna I am trained as a psychologist, and it eyam it training ikhumshe gqithi. It means it's Western. Sifundiswe indlela ezisuka eAmerica, ezisuka eEurope. Yes, through ayizozalapha. Asizozalapha ezi zinto. So ezi theory zethu sizibolekile, andithi? So I began to ask myself ubana, hey, abantwana bayancedakala na? And then ndayijongisisa qombana, eyi, andiqinisekanga yazi, mandikhe Wenze. Mandiyiphande le nto, because umntana ohlala umntana womlungu kanye umntana ohlala etown nomntana ohlala elokishini, even if ngumXhosa, even if ngumlungu, ii-challenges zabo azifani. Asoze zifane. Umzekelo, umntana ohlala elokishini, which is my interest, laa mntana ufumana into ekuthiwa yi-body victimization. What that means is that lo mntana uyi-one uneetrauma ezininzi eziqhubeka kuye at the same time. Umzekelo, lo mntana uya-abuzwa ngesondo. Lo mntana uya-abuzwa emotionally. By that I mean uxhwaleka emphefumlweni. Lo mntana lona ufaniswa. Nento yonke, lo mntana uyaneglectwa, umama khe akamoyanga, utata khe akamoyanga. Lo mntana akakho allowed ukubana alile okanye axhele, kuthiwe, "Hey, chiki chiki," ntoni leyo. That's emotional Akho mntu abuse. umhoyayo. Alukho olaa Akho uyazi thala, uba affection. kwenzeka ntoni. Masibambe apho, sizophinda siyigqibezele ngoku. Mbukela ekhaya, ungayindawo kaloku, sisathetha ngalo mba ubalulekileyo and singena nzulu kakhulu, kodwa njengangoku sisathuma umntana evenkileni kwakhona. Ubukele uSakhamanina. Mbukele ekhaya kaloku, sahleli nathi apha kuSakhamanini. Ubuyangena, masikwamkele enkqubeni. Sithetha naye uNeziswa Titi, yena uyi-psychologist kwaye futhi uyi-PhD candidate. Uthetha istudy sakhe ngumba ubalulekileyo wohlukumezwa kwabantwana ngokwesondo. Sihleli naye ke, uyasixhobisa kakhulu ngemiba engumcelimngeni regarding this. Neziswa, busathetha ngezinto ezibalulekileyo, uthetha ngendlela umntana omnyama okanye umntana waselokishini ongafaniyo nomntana okhulela kwii-suburbs or so. Sithethe ngento yoba lo mntana uyahlukumezwa ngokwesondo, lo mntana uyahlukumezwa emotional ngaphakathi, lo mntwana ufaniswa nalena naleyana, abazali abavumi into yobana azi-expresse lo mntana, kuthiwa unetshiki. Thetha, ikhona enye into obufuna Yes, and also verbal abuse is very traumatic emntwaneni. Umntana usoloko eshoutwa all the time. Bekho ke into ekuthiwa si-structural violence. Kulapho ke ngoku indawo umntwana ahlala kuyo iyakukwazi umntana also emwekhe engqondweni. Umntana uhlala mhlawumbi etyotyombeni, umntana mhlawumbi uhlala endaweni ayikho right, ubona kuyaliwa all the time. So all of that iya-adda kule violence iyi-one, so umntana imhlukumeze kakhulu engqondweni. So ngoku abantwana bethu abafani nabanye Ininzi abantwana. Into abajongene nayo. Kufuneke sizame ukuba understanda ngcono bona because abafani nabanye. So abantwana ndibafumane through ii-NGOs ezisebenzisana ezisebenzisana nabo, nabo. Because andikwazi ukuvevala nje ndiye emntwaneni, because if I speak with this child yedwa and then I'm a stranger, ndizowuvusa izinto and then mna ndizawugqiba eyam uncokola naye, ndifumane idata yam, ndihambe, Bashiyeke ndishiye umntana ke ngoku. elimele. Exactly. So ke ngoku it's very important ukubana laa mntana ndimfumane through an NGO, and xana ndimcela phayana, ndicela kuqala i-permission of umzali wakhe ukuba bana ndincokole naye umntwana. Then if umzali uvumile, ndicele kumntwana eyakhe uqala i-permission ubana, "Mntanana wam, may I please talk to you na?" Xa evuvumile, sisenze i-appointment nomzali, sidibane kuloo ndawo NGO, and then siqhubeke ke ngoku. Ndiyakuva kakuhle. Ingaba ke ngoku wena njengoba nje usenza le nto oyenzayo, istudy siyaqhubekeka? Ewe, it's part of the study. Siyaqhubekeka. Yes. Ndifuna ukwazi into yobana usekhona abantwana obaneedayo mo? Yes. Basekhona? Basekhona abantwana whom I would love to Obaneedayo. speak to. Yes. Umntu angaxhumana nawe kanjani, okanye uzawushiya ii-details ukwenzela uba thina siziveze apha enkqubeni xa iphela? I can, but then I only work through Through NGO, ii-NGOs, so NGOs. uba mabaqale Baye kuloo NGO, ekhona. Umntana afumane olaa ncedo kuqala, abe sendaweni eright engqondweni nasentliziyweni nasemphefumlweni. Xana Azokwazi encwazi ukushera. uncokola nam, ndikwazi umshiya eright. Andikwazi ukuvusa iintlungu zomntana ndimshiye Nje nofu. Enjalo. I-wrong. Mbukele ekhaya, ibalulekile le nto ithethwa nguNeziswa ngoku. Uthi ewe, usabadinga abantwana abanoza bazohlomla, bazoncokola naye, ba-adde kwesi study asenzayo, kodwa ke akakwazi uvela aqhagamshelane nomntana direct. So ukuba wena ungummeli womntana okanye uyineighbor okanye ungumama, ungu-anti, uyayazi lo mntana into yobana uyahlukumezeka ngokwesondo, thatha umntana umse kwi-organization ekufutshane kuwe, then bona bazawuxhumana naye kanjalo. Thatha umntana umse kwi-organization, siyayazi kaloku zikhona ii-organization. Ezikhona around us. Kaloku siyayazi into yobana kubaluleke kangakanani ukuncedisana nabo oodoktar bangomso kwizitadi abazenzayo, ngoba zibuye zincede kwathina, ngoba without olo lwazi, without i-evidence yobana bakhona abantwana abahlukumezayo and baziva njani, akukho nto engcono esingayenzayo thina. Wena nezi lento ibalulekile mani, lento uthetha ngayo ibaluleke kakhulu kum, but andifuni siyiyeke nje. Mna ndifuna ukuthi aba bantwana ingaba bathini ngabazali babo malunga nohlukumezeko kwabo? Abazali ba-supportive, bayayi-understanda le nto bathi go through yona? Andibabuzi abantwana about umama wakho abazali, uthini. Uthini. Umntwana, I ask him or her about i-life story sakhe. Ndicela undibalisele bana ukhulele phi, ukhule njani, uthanda ntoni, wenza ntoni. When I ask that, I learn more about umntwana, bana ukhopha njani, uthanda ntoni na, and all those kinds of things. But ke ngoku, because umntana kufuneke aziswe by umzali, alwandwe by umzali, I do see them abazali, and abazali they have to also get i-support, because into echaphazela umntana ichaphazela umzali, especially oomama, because oomama are the ones ixesha elininzi abanakekela abantwana, abagada abantwana, abagcina abantwana, abasapota abantwana. So if umzali yena akayifumani olwancedo to deal with i-trauma yomntwana wakhe, akazokwazi umsapota umntwana. And abanye abazali, ngelishwa elikhulu, have gone through the very same thing. I know of umzali owandifowunelayo endichazela ubana, "Yho sisi, I've got this problem at the very same age as my child ona-10 ngoku. I was also sexually abused At at that 10. time." And ivela ngoku lo mama mhlawumbi ona-20 something years old. Omnye usisi wendixelela the very same thing, umntanakhe una-9. But this thing wandichazela last week bana nam ndaphantse amakeri amaninzi ureyitsho. So ke ngoku itrauma echaphazela umntwana ichaphazela umzali also. And as umntana emfake kuloo NGO, naye umzali makazibhuke kuloo NGO, afumane isupport naye, because uzoqaphela ezi zezinye izinto about umntwana angakazozazi. Mhlawumbi umntana usually xana enalaa trauma, there are some things that change. Umzali if akaxhobisekanga, azozazi umntana aqala uzichamela ena-9 or 10, uzichamela because of fear. Umntana aqale ukuzenzela unumber 2 because of fear, akazenzi. Sometimes if umntana ureyitshwe from behind, ikhona idamage eyenzekayo. Kufuneka laa mzali ayoyijongisisa, angabe emshawuta umntana, emfanisa ngento yonke akazenzanga. Abanye abantwana, they've got nightmares. Ukhona omnye umzali ebendibasela bana umntwana wakhe xana elele ulala ebambe ipenti Oh, Nkosi. because uphupha laa nto. Sengqondweni. Yes, so there are many things. Abanye abantwana banele anger, babe netshiki, babethini, it's because yilaa Yalaa nto nto yenzeka. leyana. So abazali have to get help and understand these things. Masibulele kuwe, nkosazana. Siyayazi ixesha lutshaba kaloku, and enkosi kakhulu thina singusakhamanina uba uze uzochitha ixesha lakho nathi. Siyathemba umbukeli phaa ekhaya ugeyine a lot and ufunde into eninzi. Sithi nangomso, and all the best with what you are doing. Mbukele ekhaya, kaloku ibinguneziswa Titi lowo, the PhD candidate owenze istadi malunga nokuhlukumezeka kwabantwana. Uzichazile zonke ezi zinto, kodwa into esingayitsho thina singusakhamanina kukubana xuminisana umntana na-organization ezikhona ukuze bazofumana uncedo. And sithi thina singusakhamanina, mbukele ekhaya, awukho wedwa. Ukubana kwenzeka le nto kuwe, ayinguwe wedwa khona ezweni, but funa uncedo elizawukunceda ukuba uphile impilo engcono. Hlala ke ubukele iishow zethu ngemigqibelo ngo-5 o'clock yonke ii-weekends, ungaphuthelwa, sinedinga. Wema wethu nazi ndaba sifuna. Nansi indaba sifumene sekunjalo, masihlanganeni, sikhulumance ngale ndaba.